Narigeze kubashingira intahe, ndababwira ko mu 1998 twahuye n'umuvugabutumwa, aca avuga yuko bamaze indwi bariko barasenga, hanyuma bumva ijwi ry'Imana rirabwira riti: "Ntimugire ubwoba, mu Burundi muzoronka amahoro, ariko hariho ibisabwa." Yababwiye ati: "Muzoronka amahoro ari uko igihugu gitwawe n'umusenzi yemera Imana." Icyo gihe tubyumva, ntawe arazi ibyo ari byo. Subiye inyuma, jewe ku ntahe y'iwanje, imbere y'uko nja ku rugamba, jewe narapfukamye imbere y'Imana, ndayibwira nti: "Mana, ndazi ko utambarekera mu gisaka caka ntigishe kumwe abigirira Musa, ariko ndavye ivyo mbona, ndavye ingene abenegihugu bariko baricwa ndorera, ndagiye ku rugamba. Ni naba ngiye muri bibi, ntagiye gutabara, urungike Mutima Mweranda ampanure, ndabireke ndabivemo. Mugabo nkaba ngiye gutabara abenegihugu, urungike abamarayika nabo bankingire, bamfashe kugira ngo umwasi ntazansinde." Sinari umukuru, nari umuntu asanzwe, mugabo aho narindi ni jewe bose baraba mu maso, nije nari nkirugwaruka, kandi aho iwacu nije nitwa ko nize jenyene, abandi bari bato. Ico nagiye njanye ku rugamba, najanye igitabo ca Bibiliya na alubumu nari mfise, ntayo nigeze ngarukana. Ntiwombaza ifoto nkiri muto, ariko Bibiliya yo nayigarukanye. Nico cantangaje, ibindi byose byaragenda, hasi hagasigara iyo Bibiliya. Rero ndiko ndasenga iminsi yose, nabaza Imana: "Ibi bintu tuzobivamwo? Aho Burundi buzoteba buba igihugu koko indongozi n'abenegihugu bashobora kuyaga, bakicarana, bakumva yuko ari kujya k'umuvyeyi n'umwana?" Ico gihe hariho umurongo wafashije muri Bibiliya, novuga mbere ni kigabane narakunda kugisoma cyane. Nimwibuke iyo myaka twari turimwo, iryo jambo narisoma turi mu bihe byo mu 97, mu 98 mu Burundi. Igihugu cyari cariciyemwo kabiri. Hariho abitwa ngo abashwiragije, ngo babita ngo aba dispersés, abashwiragiye mu mitumba, mu mashamba, batari bazi n'ingene inzu yitwa, imvura y'abahondera ngaho nyene. Iyo hageze barondera utwo barya, barima mu ijoro, bagasoroma mu ijoro, kubera hari uruhigi rukozwe n'indongozi. Twari dufise igisoda ca kindi kijejwe atari uruhigi rwo guhiga abenegihugu. Hari abandi nabo bitwa aba déplacés, nabo bari mu makambi y'abateshejwe izabo, bacungerewe n'izo ngabo. Ku murango rwari uruhigi, mw'ijoro muca mwumva ingene vyagenda. Nsomye iryo jambo, naravyishizemwo, ndumva yuko Imana ivuze ntishobora kubana n'abungere nk'abo. Ati ko rero mujejwe kubashwiragiza, kubarya ibinure, nzobaka izo ntama, ndondera abandi baziragira. Iryo jambo ryarantunze, ryarantunze. Ngira ngo aha mwese murasubije amaso inyuma kugira ngo murabe iyo tuva. Nta muntu n'umwe yari afise amahoro muri iki gihugu cy'u Burundi, nta n'umwe. No gufungura, n'abanyamahanga bitwa bagira neza batugaburira, bakazana ibyo kurya. Abo bari mu makambi y'abateshejwe izabo bagaburirwa n'abanyamahanga. Abateshejwe abo nabo bashwiragiye, bari barashwiragiye, hari ukurya nyene amufe. Muravyibuka no ku maradiyo bavuga ngo basangira mufe n'inkende, ibyo muravyibuka. Ni muri uno munsi Abarundi twese twibereye mu cari kimwe, umukuru n'umuto. Ngira ngo muca mwumva ko iryavuzwe ryarangutse, iryavuzwe ryararangutse. N'ikimenyamenya n'iyi foto nyene mubona ngaha. Nimwibuke kiriya gihe, abagiye kwiba ivyo kurya vy'abandi, ibibananiye kujana ntibaca biturira. Kugira ngo n'abo bantu ntibaze kuronka ibyo barya. Ibibananiye gutwara basiga baturiye, bagaturirana n'inzu. Abagiye kwiba inka cyangwa impene, ibibananiye gutwara basiga babinigaguye. Hari icyo mbeshemwo? Abarundi twari twarabaye ibikoko, ibirara. Hariho ingendo mbere niyo ndayibonye ubu mvuga nti ni bwa bukoko buriko buratuvamwo. Nico gituma iki gihe n'igihe cyo kubana twengengana, turi mu ijambo ry'Imana, twumva yuko Imana hari ahantu ishikanye igihugu. Mu 2001, mu ikoraniro kaminuza rya mbere twakoze ry'umuhari, niho twafashe ingingo tuti kuva ubu Imana tuyihaye ikibanza cya mbere, kubera kare twari dufise ikibanza cy'ibifaro by'amareba, ibiheko n'ibintazi byose. Turavuga tuti ibi byose turabihevye, Imana tuyahaye ikibanza cya mbere, iba ari iturongora, ifata urugendo ikize Abarundi. Uburundi twarashitse turitunganiriza neza ingene tuzotwarana, ingene inzego z'umutekano zikora. Nuno munsi iyo mbonye ari mu nzego z'umutekano bigenza nabi, mvuga nti ni ka gatima k'ubukoko bari bafise, turacariko turabatutumura, bazokira. Kuko nejo ukazobona umuntu uhanura ntiyihanure, ntiyigera abona amakosa yakoze, uzuca umenya ko akorana n'idayimoni, kuko idayimoni iri muri we ntishobora kumwemerera ko abona ibintu vyiza, ntashobora kwitora amakosa. Ukazobona umuntu umuhanuye inshuro zibiri ntiyumve, uca umenya yuko agenzwa n'idayimoni. Uwo rero ni uwo gusengerwa cyane, ariko idayimoni ntishobora kuguma mu bana beranda. Nico gituma indongozi itihanura, ubu twarafashe ingingo yuko ni ukuzira tuvira mu nzira. Nico gituma mubona ituze riko riraza, kuko nta dayimoni yo gutwara abenegihugu. Ubu utikosora aba ari dayimoni. Kandi nagira ndababwire, aho ibihe biriko birarengana vy'indongozi zitwarwa n'amadayimoni, harageze ko twumva ko turi abungere. Utari umwungere tugukura mu ntama, ukagenda ukaja naho nyene kononera izo ntama, nawe utobura umwungere. Nuko nyene bigenda, hazoba urubanza hagati y'izonze n'izivyibushe, kuko vyerekana ko izivyibushe zariye izonze zirazigunda. Nico gituma iki gihugu ni igihugu dutegerezwa kubaka, tucubake twese turi kumwe. Turi kumwe nta kizotunanira. Rero iyi ntambwe murabona tugezeko, iyi ntambwe tuyigezeko kubera ubushobozi bw'Imana. Imana yaraturungikiye Mutima Mweranda, araza muri twebwe, araduhindura, aradukuramo kagatima ntare, adushiramwo umutima mushasha, ari wo mutima tugenderako uno munsi. Aha rero tuhakomereze kugira tubandanye tuja muri vyiza, hanyuma Imana izoheza iduhezagire, kuko Imana yaragejeje kuvuga iti nimwakurikiza ingingo zanje, mukumva ijwi ryanje, muzombera abana, nanjye ndabera umuvyeyi, muzorima mwimbure, ibigega vyanyu vyuzure, ibitungwa bito bito na binini binini birondoke, ntimuzosubira gusega, ntimuzosaba ingurane, ahubwo abandi nibo bazobasaba ingurane. Turavye ingene Uburundi bwahezagiwe, tukaraba ivyo dufise, twakoze mu gitondo turi mu nama ya komite nkuru y'umugambwe, turaba aho tugejeje ikivi. Abantu mwicaye mu biro, mwicaye muri arya mazu y'Ibujumbura, mutagenda ngo mubone ibiriko bibera hagati mu gihugu, murahomvye. Abandi baramaze kugenda, bageze kure, igihugu bagiteza imbere, ubu bararima bakimbura. Mugabo hariho uwicaye ahantu yari yamenyereye kurya ivya gusa, uno munsi aguma avuga ubu bukene ga yemwe tuzovamwo gute? Ubukene ubuvamwo wumvise ijambo ry'Imana, ukaja ku kivi, urimye urimbura, Imana irabihezagira. Aha hagati mu gihugu abenegihugu basigaye bashira hamwe amatogo kugira bimbure vyinshi. Ivyo ntivyoshoboka ata bumwe buhari, mugabo hariho abazi yuko hakiri amacakubiri. Rero ubu turageze mu gihe cyo kugendera ahabona, twese dufise umutima umwe, tuje inama n'ingingo, ngo abemera ba mbere bama bashize hamwe muri byose, bakagira umutima umwe, bakagira umutima n'inama imwe. Na twebwe rero twengengane, tugenda igihugu cacu tukigira igihugu koko c'amata n'ubuki, kandi Imana yaramaze. Kubivuga, Imana yaduhezagiye, ntizokwirahuruza. Igikuru ni giki? Gukurikira ingingo zayo, tukumviriza ijwi ryayo. Izotubera umwungere, hanyuma natwe tube ubusho bwayo, kandi ntizokwemera yuko mu Burundi haba ubugaragwa. Tuzorima twimbure. Umukama niwe mizero yanje, ntacyo.